Din. Siap, Mar. Dântos ghâllu, yâ. Dâremma, Din? Bârâmpa persen la bângonan? 85 persen, Par. Kèra ta' osa nambâ bahan, yâ? Mon sampè' mongghâ ghentèng enjâ', Par. Kèng dhâggi' finishing osa abâlânjhâ polè. Oh, iyâ la. Sènga', Din. Engko' la pasra ka kakè rèya. Siap, Par. Mènggu rèya na'-kana' maso' kabbhi, yâ? Karo Cong Celleng sè lebur. Yâ, tu' umbi kakè rè. Sakalangkong, yâ, Par. Langkong, Ka'. Jhâ' pas karo mon ngaghâji sè cakang, Leng. Lakona pasèimbang. Siap, Juragan. Yâ, Lè'. Nyè'-ènyè'. Ro 800 rè bi' kakè sè èsoro nyè'-ènyè'. Arèya ghi' ka pasar sakalèan langsung ghemmet. His, tao lè dâ' iyâ mon ka rejekkè. Sokkorè napa bâdâna. Tang lako kuli bângonan, Lè'. Ghâji mèngguwân. 800 jâ la alhamdulillah. Adhu, kemma bi' kakè sè pènta polè kabelliyâ roko'. Pas bilâng ko' bân kakè sè kellar lè-mellè. Dinah jhâ' mèkkèr sè lè-mellè, Lè'. Sè pentèng ko' bân kakè ta' kalaparan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paket. Atas nama piro? Iyâ, Mas. COD, kan? Iyâ, 600 kabbhi. Langkong, Mas, yâ. Yâ, mari, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè abâlânjhâ apa mè' pas dâlâghân 600 èbu? Abâlânjhâ kalambhi. Yâ, ma' cokop bâlânjhâna dâ' pora. Mon bâlânjhâna kalambhina kakè dâlâghân 600 èbu. Arapa larang ghâllu? Tang kalambhi sè larang apa hasèlla kakè sè korang? Anilai rèng lakè' rè bânnè dâri hasèlla, tapè dâri usaha bân tanggung jawab, Bang. Kakè ta' mèkkèr. Engko' sè terro ngèngona kakè rèya akartang dâlâghân saarè. Palèng enjâ' ro kakè ngarghâi ka tang jerih paya. Jhâ' pas karo nyamana rèma. Mon terro ta' alakoè panassa, Ka', pakecca' dhâddhi rèng lakè'. La bâdâ'â bhâi. Ya Allah. Palegghâ'aghi tang dhâddhi, ya Allah. Din. Kakè, Mat? Iyâ, ngaterraghi undangan, rè. Din sapa? Pèssè Nili ya parlo. Ya, rè. Ya, maso' ghâllu kopi bân roko', rè. Jhâ' iyâ kakè mangkat alako. Saroko'an ghâllu, marè pas mangkat. Oh, iyâ. Ya, roko'an, Mat. Idin. Mon enga' kakè tennang odi'na dhâddhi, Din. Lako la andi'. Alhamdulillah, Mat. Mon kakè dâ' remma, apa kasibu'anna, Mat? Ya, kasibu'an apa mon engko', Din? Ya, karo ka bârâ' ka tèmor. Terros essèna dâpora nemmo dimma kakè mon ta' alako, Mat? Ya, nyamana odi' è dhisa enga' rèya, Din. Mon karo sè èkakana, paghun bâdâ. Padi wa' salombung. Ya, kora tanè, Din. Ya, mon karo sè èkakana, kèng kapan la bubuwân ondur dâteng enga' rèya engko' sossa sè nyarèya. Ya, padina giling, Din. Juwâl bherrâssa. Mon ka Mat Tinggal mè' cè' ghâmpangnga ondi' rèya. Mon ka engko' mè' cè' roweddhâ. Odi' rè jhâ' kala' ruwet, Din. Nikmati prosessa, syukuri rejekkèna. Rejekkèna Pangèran rè saalam, Din. Mon manossana ta' bisa asokkor rè, odi'na ta' kèra tennang. Aromasa korang malolo. Ya, Din, engko' ghi' lanjut, ya, Din, ya. Iyâ, Mat. Kalangkong, Din, ya. Iyâ. Bâdâ bhendherrâ kèya oca'na Mat Tinggal rèya. Berarti tang binè sè korang asokkor ka tang kabâdâ'ân. Adhu, la dâ' emma roko' bân rè'-korè'. Èkèbâ Mat Tinggal rèya. La ta' ro-karowan ongghu. Sapa rowa ca-koca potè? Sala dâ' iyâ kalambhina celleng. Paènga' tamancong cekcek. Pakro potè thak-cèthakna bâriyâ. Bu, kakè, Dul. Èngghi, Mat. Kakè mè' abhâsa ka engko', Dul. Bulâ jhâ' rèng ustad. Ollè amanat dâri kèyaè èpakon dhâddhi ustad. Dhing la abit bâdâ rèng ngonjhâng sapanèka. Èngghi jhâ' rèng bulâ ustad. Mon kakè dhâddhi ustad ko' pabhârengnga sapa, Dul? Èngghi ghân samangkèn bulâ sareng sampèyan odi' bâng-sèbâng. Pas pakowa orèng mon pas bulâ abhâreng sampèyan. Èngghi cèpon sè ghellâ' kassa, jhâ' rèng bulâ ustad. Kèng parapa mon kakè ustad, Dul? Pas ta' ollè abhâreng bân engko'. Bânnè sanèka, Mat. Biyasana bulâ mon ka bârâ' ka tèmor kassa, bi' orèng èsongkem, èpakon alèngghi, èparèngè roko'. Èngghi cèpon sè ghellâ' kassa, jhâ' rèng bulâ ustad. Dhâddhi, bânnè kèng ta' poron, bulâ bhâreng sampèyan. Kèng ta' saè. Polana bulâ ustad. Ghi, jhâ' bulâ morèd. Ta' patot asareng bân ustad. Ghi cèpon sè ghi' buru kassa. Jhâ' rèng bulâ morèd. Ka bârâ' ka tèmor, tadâ' rèng nyapa. Napa polè kèng la nyongkemma. Ghi cèpon sè ghi' buru, jhâ' rèng bulâ morèd. Roko' lekka ta' andi'. Kèng ta' kèra bâdâ rèng aberri'. Ghi cèpon sè ghi' buru, jhâ' rèng bulâ morèd. Bulâ jhâ' rèng tokang. Ka'emma roko' pabelliyaghi, Ret? Iyâ, Kang. Iyâ, Ret. Ta' langkong, Ustad. Ghi. Mè' songkem kakè bi' Buddin, Dul. Èkowaè polè, palang. Èngghi cè' pon sè ghellâ' kassa. Bulâ, Ustad. Ghi' tèghâl ghulâ, Mat. Ghi' abhâjângnga duha. Jhâ' rèng bulâ, Ustad. Èngghi, Tad. Engko' rè pabhârengnga sapa, kana'? Mon Dul Mawi la dhâddhi ustad. Arè Kalodda Buddin, wa' la dhâddhi tokang. Ella. Arapa kakè, Din, mè' kantha cè' sossana? Enjâ', Bun. Kèng teppa' ta' controng tang pèkkèran. Apa sè èkapèkkèr bi' kakè? Arapa, Tè, Bun? Engko' mè' ta' nemmo bhunga sakalè odi' akaluwarga. Rassan karo ghi' nyar-anyar sè senneng. Sajân ka budi, sajân berrâ' pèkkèran. Yâ, orèng akaluwarga rèya bhidhâ bân rèng car-pacaran, Din. Orèng odi' akaluwarga senneng è bâkto nyar-anyaran, di-budina ruwet polana bânnya' tanggungan. Ta' iyâ, Bun. Padahal engko' la andi' kalakowan. Sebagai orèng lakè' engko' ta' ènthèng ka tanggung jawab. Masalana apa, Din? Tao, Bun. Yâ, bâsaghi tang binè korang asokkor ka tang kabâdâ'ân. Rajâ ghâllu pangaterrona. Sampè' ta' bisa ngokor ka tang kamampowan. Coba bi' kakè bherri' pangartèyan. Kadhâng rèng binè' korang narèma, kèng polana ta' tao jhâ' sarèna pèssè rèya sara. Marè, Bun, kèng ghi' pagghun. Din, orèng lakè' sè tanggung jawab rèya, orèng lakè' sè bisa nyokobhi kabhutowanna, bânnè pangaterrona. Bhidhâ, la, kabhutowan bi' pangaterro. Ghân binèna kakè ta' kalaparan bân ta' kaojhânan, ajiyâ la wujud tanggung jawabbhâ kakè sebagai orèng lakè'. Mon mèsalla tang binè ghi' korang, Bun? Yâ, berarti bhendher ca'na kakè ghellâ', ro. Binèna kakè rajâ ghâllu pangaterrona. Kodhuna bânnè kakè sè tè-patèyan kaangghuy nyokobhi pangaterrona, tapè sè binè' kodhu bisa ngartè ghân dimma kakè mampona. Ajiyâ sè èkoca' odi' akaluwarga, salèng narèma, bânnè salèng maksa. Engko' kadhâng iri ajhilling odi'na tang ca-kanca, Bun. Maskèpon rata-rata pangangguran, tapè binèna ta' bânnya' tuntudan. Dinah ta' osa iri, Din. Sakabbhiyânna manossa rèya tombu kalabân masalana bâng-sèbâng. Kakè cokop pasabbhâr. Iyâ, Bun. Dâ' dimma bhâi kakè, Ka'? Mè' pas ta' parna è romana. Engko' orèng lakè', Lè'. Mon parna è roma ghuwing, Apa polè andi' binè nga' kakè jiyâ? Ta' pas karo lako ngakan colo' engko' è ma-roma. Bi' pas ta' ngakana colo' jhâ' rèng kakè pas ta' bisa nyokobhi ka binèna. Ambu, Lè', jhâ' paterros. Pola kakè kèng ta' bhusen, yâ, sè lako ngèna engko' dâ' iyâ. Engko' rèng lakè', Lè', ta' patot kakè atèngka dâ' iyâ ka engko'. Pola kakè kèng ta' mèkkèr, yâ. Tang tanang sè kasar, bân tang kolè' sè beddheng, bânnè kèng lako tèdung. Engko' abhântèng tolang merres pello' ontok nyokobhin kabâdâ'ânna kakè. Buktèna dimma, jhâ' sampè' satèya kakè ta' bisa nyokobhin ka engko'? Bânnè kèng ta' bisa, Lè'. Kèng kakè korang asokkor. Mon tang jerih paya la ta' paddhâng ka kakè. Ghân satèya, engko' la ta' nangghungnga odi'na kakè. Dhâddhi kakè nalaga engko', Ka'? Iyâ, engko' nalaga kakè. Ghân satèya engko' bân kakè la bânnè lakè binè. Bânnya' orèng binè' sala ngartèyaghi ka tanggung jawabbhâ orèng lakè'. Ngokor tanggung jawab dhâri hasèlla, bânnè dhâri usaha bân jerih payana. Tor kadhâng, orèng binè' bânnya' ghâllu pamènta, sampè' loppa ghân dimma mampona lakèna. Sènga', jhâ' maksa, jhâ' dârâka. Ghân binè ta' kalaparan bân ta' kaojhânan, ajiyâ la aropa'aghi wujud dhâri tanggung jawabbhâ orèng lakè'.